In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Princeps gloriosissime celestis militiae, sancte Michael Arcangele, defende nos in prelio adversus principes et potestates, adversus mundi rectores tenebrarum arum, contra spirituali anequitiae in celestibus. Veni in auxilium hominum, quos Deus ad imaginem similitudinis sue fecit, et a tiranni de diaboli emit prezio magno. Te custodem et patronum sancta veneratur ecclesia, Tibi tradidit Dominus animas redemptorum in superna felicitate locandas deprecare de un pacis ut contra satanum superibus nostris ne ultra valiat captivost tenere homines et ecclesiae nocere offer nostra preces in cospectu altissimi ut cito anticipent nos misericordie domini et apprehenda straconem serpentem antiquum qui est diabolus et satanas et ligatum mittas in abissum ut non seducat amplius gentes In nomine Jesu Christi, Dei et Domini nostri, intercedente Immaculata Virgine Dei Genitrice Maria, Beato Michele Arcangelo, Beatis Apostolis Pietro et Paolo, et Omnibus Sanctis, et Sacra Ministeri nostri auctoritate confisi, ad infestationes diabolice fraudis repellendas securia gredimur. Exurgat Deus et dissipenturi nemici eius, et fugiant quioderum Teum a facie eius, Sicut deficit fumus, deficient, sicut fluit cera a facie ignis, sic periant peccatores a facie Dei. Ecce crucem Domini fugite partes adverse, vicit Leo de tribu Iuda, radex David. Fiat misericordia tua, Domine, super nos, quem ad modum speravimus in te. Exorcizamus te, omnis immune spiritus, omnis satanica potestas, omnis incursi infernalis adversarii, omnis legio omnis congregatio secta diabolica in nomine et virtute domini nostri iesu christi eradicare et fugare ad ei ecclesia ab animabus ad imaginem dei conditis ac preciosa divini agni sanguine redemptis non ultra audeas serpens calidissime de cipre humanum genus dei ecclesiam persequi ac dei electos excutere et cribrare sic utriticum imperatibi deus altissimus cui in magna tua superbia te simile maberi aduc presumis, cui omnes homines vulta salvo firi, et ad agnizione in veritatis venire. Imperatibi Deus Pater, imperatibi Deus Filius, imperatibi Deus Spiritus Sanctus, imperatibi Christus, eternum Dei Verbum caro factum, cui proseduti generis nostri tua invidia perditi, umiliavit semet ipsum factus obedien susque ad mortem, qui ecclesiam suam edificavit supra firmam Petram et porta sim feri adversus eam nunque messe prevalitura sed exit cum ea ipse per mansurus omnibus diebus usque ad consumationem saeculi imperativi sacramentum crucis omniumque christiane fidei misteriorum virtus imperativi excelsa dei genitrix virgo maria Que superbissimum caput tuum a primo instanti immaculate sue conceptionis in sua humilitate contrivit. Imperatibi fides sanctorum apostolorum Petri et Pauli, ceterorumque apostolorum, imperatibi martirum sanguis, ac pia sanctorum et sanctarum omnium intercessio. Ergo drago maledicte et omnis legio diabolica, adiramus te per Deum vivum, per Deum verum, per Deum sanctum, per deum qui sic dilexit mundum ut filium suum unigenitum daret ut omnis qui credit in non pereat sed abiat vitam aeternam cessa de cipere humana creaturas et isque quae aeternae perditionis bene propinare desine ecclesiae nocere et eius libertati laqueo sinicere vade satana inventor et magister omnis fallacie hostis humani salutis da locum christo in quo nihil invenisti deo peribus tuis da locum ecclesiae uni sancte catholicae et apostolicae quam Christus ipse acquisivit sanguine suo humiliare sub potenti manu Dei contra et effuge invocato a nobis sancto et terribili nomine Iesu quem inferi tremunt cui virtuses celorum et potestates et dominazione subiecte sunt quem cherubim et seraphim in defesis vocibus laudant dicentes Sanctus, sanctus, sanctus Dominus Deus Sabaoth. Domine, exaudi rationem meam et clamor meus ad te veniat. Oremus. Deus celi, Deus terre, Deus angelorum, Deus arcangelorum, Deus patriarcharum, Deus prophetarum, Deus apostolorum, Deus martyrum, Deus confessorum, Deus virginum. Deus qui potestatem habes donare vitam post mortem, requiem post laborem qui non est deus preter te nec esse potest nisi tu creator omnium visibilium et invisibilium cuius regni non erit finis humiliter majestati gloriae tue supplicamus ut ab omni infernalium spirituum potestate laqueo decepzione et nequizia nos potenter liberare et in colum escusto dire digneris per christum dominum nostrum amen ab insidiis diaboli libera nos domine ut ecclesiam tuum secura tibi facies libertate servire, te rogamus, audi nos. Ut inimicus sanctae ecclesiae humiliare dignieris, te rogamus, audi nos. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.